Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu o Iulai, aso 30 2025. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei i lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu, aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga o le faaaloalo e faafeiloai le maleifua mai o auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le Faafeagaiga i le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga, Pastor Visita Felavai Amosa ma Vaetama Toalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Rev. Awatama Tofaeono ma Katenari, Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma Saipeti, Muliaga Telesoti ma Potofou, Pastor Iakopo Lama ma Aiga, Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo Kapeteni Poloka Ivao ma Petala, le paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu i Tootoo Faleula le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i Lana Afioga i le Tuiaana, Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jilen. Malo lava i lau Afioga i le faletua Jilen, tapuai, Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga, Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Failauga Faamaoni o le Talalelei, Faiaoga Sinia o le Iunivesite, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa, Manu Wood Salele Tuitolova'a ma le faletua ia Rose Marie. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou, lau Afioga i le Sa'o Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Su'a Vivian Bifen Tufele. Le superhero o le tatou polokalame le Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, Lealailepule le Matafeo Tupuola Fepuleai Ituau Pepe Leala Manua Leala le Auloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Afioga ia Lilo Maiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, good morning baby. Le susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo mai Sini i Ausetalia, good morning Molly. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia lenei taeao fou Maria, Lemalu ma Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, good morning Fafagu. Tupai o le Vailelege Maomoananu ma Marina ma le nofo a alo, good morning Marina. Malo lava le soifua manuia, faamanuia le Atua i faiva ma tiute o lenei taeao. Ia faamanuia foi le Atua i tou pisinisi. Ae a le maleifua mai o le ao sinasina si o tatou atunuu i nei tama ma tinā matutua, tupu ma ee o Samoa, good morning. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta Lofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Moananu. Malo tatalo Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Aso Vale Faalavaau Tiotio i Nuuese Paula Band, Pepe Siitia Epa Lesina Leavai Maria Akiau, Tuala Maria Blake Lock Galuafi Saufo'i Vilauano Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila Fei Leu, Telesia Sanele Afoa. Good morning, malo le soifua manuia ia te outou tinā matutua o le tatou polokalame, faamanuia le Atua i lenei taeao. Malo tapuai gafo pula Saluatele Moss ma Susana, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota, Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata, good morning Manusina, Seuamuli Tuipoloa ma Tooa Mataio, Faasavalu ma Faalogo Felila, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upuatua Tavaga ma Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Mati Malagao ma good morning, Sua Penitito malo le soifua manuia ia te oe le tama matua, Lemusu Gauta Brown ma Tina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Amituanai Fiailetoa, Tulifau ma Kika Vaeaoge, RJS, Stevie Upati, Le Lomiga, good morning, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Galu, Galumalemana Taufaiula me King i le Aupepe, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka, Ia aemaise foi le faletua ia Moana ma le aiga alii. Good morning Tupai. Maumau Salafa Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Praises Lagi Aieng Selina Aling Nahil Sala Kolokita Tuala Maria Sione Tusa Onsi Faalogo Lelei Veronica A Samuel Soloi Vaafusuaga good morning. Malo lava le soifua manuia ia te outou tinā laiti ma tinā feoloolo lenei polokalame. Manuia tou aso. Malo le soifua manuia Petonia Salele aemaise foi si ou faletua ia Julie, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, le fetalaiga i le Falefitu ia Ifo i Manu mai le Lagi, Lapa Kolisi Leota ma le Tausi, Faletua ia Faaumu Tali Elive ma le nofo a alo, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, good morning ia Peni ma Ianeta Motunuu, Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Perenise Anau ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith, good morning. Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Shu, Taulapapa Amata Fai Avito, Iosefo ma le faletua ia Susana, Misa Laau ma Situila, Piuiva, good morning. Robert Peterson, Dwayne Sooalo Tiatia, Faumuina Pouesi Tagilima ma Dania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi, Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning Lisa, Joseph Meafua ma Tina, Taateo Fatialofa, Onasa Vainalepa Kay Telson Kuka, malo le soifua manuia lau Afioga Onasa, mai nuu mai Nuuoti, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning Gagaeolo. Taumalae ma le faletua ia Papa Sama, malo le galue i le po anapo Papa Sama, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, le faletua ia Leata Tavale Auelua, good morning. Vui Vauelese ma Vaiauma, Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, Aumoa Pita le Aututu Manuleleua Taliaoa Puleloto Vaotuua Olomanu Usini, good morning. Salapo Elifasa Sopi ma Faaiuga Poasa Magolua ma Ruta, Fonoti ma le Fale, Fonoti Vito ma le faletua ia Sausoo, good morning. Amituanai Simati, ia aemaise si au uo ia Soi Akenese, good morning uso. Manuia lava lou taeao ma au galuega. Ia aemaise si a matou Ekalesia. Malo le soifua manuia i lau Afioga Sua Asaua faapea foi si ou faletua ia Sene Sua. Malo faafetai le lagolago mai i le polokalame nei. Ia faamalulu atu foi Sua, Ia, aemaise si a matou Ekalesia ia Sua Filigari ma Uliuli, malo le soifua manuia. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Elisapeta Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Taumanu Pepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Ia, ae a le tapuaiga a le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Soli Tamalii Timani Samau my best. Ia, aemaise si ona tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia. Ia, ma le aiga alii, good morning Samau, malo le soifua manuia, manuia lenei aso. Ia faamanuia foi le Atua i pisinisi Samau, o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. E i ai nisi nai aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao, tau ia ina ia faamafanafanaina e le Atua outou finagalo faavauvau, ia maua foi i outou finagalo lelei, ia e ala lea i le musumusuga a le Agaga Paia. Lea ua mafuta mai le Afioga ia Tupai Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka mai i Foaluga i Savaii. Good morning. Ia, aemaise foi le Autupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele i Upolu, malo le soifua manuia. Nicole Ioane, good morning. Mo, Mokesita Lotomau, malo lava le soifua manuia, ia aemaise le faletua ao tusitusi o le mafutaga HRPP Kalaisitete ia Sinalei Burton, good morning. Ia, e a le tina matua ia Tuala Maria Blakelock, malo le soifua matua, soifua manuia ia te oe si ou tina matua, mafuta mai Aukilani i Niu Sila. Manuia lou aso Tuala. Filomena Mulipola, mafuta mai Melepone. Faapea foi ia Melania Aiono Moala, malo le soifua manuia. Esther Scanlan Lam, Lam Sam, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia Esther Scanlan, ia e oka aku i nei ia le tatou ofu lea. Ia ae e le o toe maua le size, le tasi a, toe tasi lava le ofu lea e totoe, toe o le XL, le tatou hoodie lea ou te ofu atu ai, toe tasi lava, toe o le XL. Ia, ae ua uma uma lava ia le tele o tatou ofu na aumai. Ia, ae se i foi mai Samoa ia ona toe oka lea o nisi ofu leaga fai lava si taugata i le ofu lea Esther. Evile Solomona, good morning. Mafuta mai Aukilani, Niu Sila, malo le soifua manuia. Loretta Manutoifo, malo le soifua maua faapea foi ia Robetta Vaiaso, good morning. Ia manuia lou aso, Toa Save, malo lava le soifua manuia. Pea foi ia Maui Samoa, ia faamalo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Elmulfusi Sanele, good morning. Manuia lou aso, faapea foi ia Fred Tupai Unepasi, lea foi ua mafuta mai lenei taeao, good morning, malo le soifua manuia, Fred. Margaret Epati, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou, good morning. Pea foi ia Vavau Tuitaia, lea foi mafuta mai lenei taeao. Peka Lauvao, malo le soifua manuia, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Lagia, Lagia and Margaret. Moni Tuasivi, malo soifua manuia lenei taeao fou. Ia faamanuia le Atua Peka Lauvao, manuia lava lou aso. A le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao matagofie, ia ua tapenaina e le Atua mo oe ma au. Thank. Toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Elise Fou. Oh. Pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ei, o le Ekalesia Katoliko mai Vaiusu, pei ona outou silasila mai ai i lenei itula o le taeao. Ia, ua tau le iloa atu ia le ia le Ekalesia i, ia, o ana, o ananafi, nafi le afiafi na o ae foi i le taimi o te sau ai i tatou ofisa. Ia, na send mai ai foi e se tasi foi o paaga tatou le video, le video la lea, ia tamai kilipi lea o le tautalaga foi ia po o le a tautalaga a Laauli lea e fai ai lana avagatau lea e faa, lea sa faagasolo i Savaii i le vaiaso ua tuanai, le lua vaiaso ua tuanai. Ia o taita, e ta te le fia matamata ai i le avegatau lea. Pau lava le mea sa ou matamata ai ina ua taunuu le avagatau lea i le, i le afioaga lea o, o matou, i i le mea lea ou te matai mai ai i Sapalii, le matou afioaga i Sapalii ma Safotu. Ia ona ou matamata ai lea e tapuaia foi le, ia po o a pepelo a Laauli lea e fai i se matou afioaga. Ia, uma lena, ona ou toe matamata foi lea ina ua oo atu i o i Palauli muamua i le matou itumalo, ia leaga la o i ou te, e alaala ai lau afioga. O le itumalo la lea e alaala ai lau afioga mamalu. Ia, pau lava lea o i ina o mea ou te fia matamata ai, aua ou te iloaina o mea lava e tasi o pepelo lava e tasi. E le, ae, ma e ta te le fia matamata ai foi, leaga e oso ai fua lota ita ma kiga ai fua lota loto. Ia, o le faiga lena o au pe afai ou te le fia manao e faakigā lota loto. Ia, a o ananafi la, ia na lafo mai ai e se tasi o tatou paaga. O lenei foi paaga, e ese le lima malosi i le tatou i mea fai a lenei a lenei leitio a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Talu ai la ia ona o le paaga ia ua sifi atu i Samoa, ia o lea lava e tapuai mai ai lava le paaga ma e le mafai ona misi foi lona agalelei mai Samoa i so o se mea e faia i lenei polokalame o le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Ia, o le video la lea, o le video o le tautalaga ina ua oo i le nuu lea o Vailoa Palauli. Ia, oka, masalo ai ua tou faafogafoga i ai. Ae ou te talitonu foi e le i faafogafoga i ai le tele o tamā ma tinā matutua o le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, aua ou te mataʻu talitonu e tutusa uma tatou. Mai luga le mic ua pau i lalo le mic. Ou te talitonu e tutusa uma tatou i le inoino e matamata i ia ituaiga ia ituaiga avagatau faasausili, avagatau faaileaga tagata, avagatau faamaualuga, tautalaga faamaualuga, faalotoleaga ai ma faafemisa'i ai le mamalu o le atunuu o Samoa. E sao ai lava le tautalaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia lea na saunoa i ai, ina ua tali i ai le Palemia i lana tuuaiga lea na faapea mai o se tasi foi alo o Savaii lea na tuli e le Tamaitai Palemia e aveese mai faamaumauga o le maliu ai o le polofesa foi lele o paaga o uo a le Palemia. Ea, faapea, aua le taalo i le tino, folafola lelei ia, faailau fai lelei faalauiloa ae aua. Ia, ua ou faalogologo la i le video, fai mai le video, o ai lea tagata e le mafaufau ai faapea i le atunuu, o lea e faasino ana i le afioga i le, i le, o le faiga o ana faamatalaga o le, o lana avagatau. Ua oo atu nei la i le afioaga lea o Vailoa i Palauli ma le itumalo lena, ia ua fai ai i ina lona, ua sa'i, ua sa'i ai lava i ina i le le fiafia i le faipule o le, o le itumalo lea, lea ua, ua alu, ua mulimuli ia Fiame. Na fai, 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 fai lea o lana sa'i, ua te i lava ua lavea ai fua Tuilaepa. Fai mai le tala, o ai lea tagata e le mafaufau ai faapea i le atunuu? Ou te le iloa Samoa pe i ai se le mafaufau o faia e le Afioga i le Taitai Sili e pei o le le mafaufau lea e le mafaufau ai ia lenei tagata e suafa ia Laauli i lona pepelogia ma lona olegiaina o le mamalu o le atunuu. Lua o lana faamatalaga, o ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Faapea, faapea. O ai lea tagata e le mafaufau ai faapea i le atunuu? O ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Faatoa ou faalogo lava lea i se tagata faapea ua ona, ua ona tautala i ni upu faasausili faapea. Toe sau ma le fesili. Fesili i lou gafa po o ai sou faasinomaga iā Samoa na e tautala ai lea. Ae a? O le fale o Samoa ua uma ona tofi. A leai sou pou, aua e te pisa. Ua tou faafofoga mai outou le faamaualuga o lea tagata e suafa ia Laauli. Tou faafofoga mai upu, ia se i toe fai atu upu. O ai lea tagata e le mafaufau ai faapea i le atunuu? O ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Fesili i lou gafa po o ai sou faasinomaga iā Samoa, na e tautala ai lea. Ae a? O le fale o Samoa ua uma ona tofi. A leai sou pou, aua e te pisa. Ia, se i sau la ia le tapaau faasisina. Aua leaga o le tapaau faasisina e lelei lana talagafa. Se i ou fesili la i ai i le fesili lea ua fesili ai Laauli, aua ou te iloa foi e le iloa e Laauli le faasinomaga o le Afioga i le Taitai Sili. Ae o lau fesili la ia Laauli, ae i ai la sou pou? E i ai sou pou pe a, pe a poto Samoa? E ke tautala ai fua oe i le Afioga i le Taitai Sili. E i ai le pou o le Taitai Sili. O le pou o le Taitai Sili, o ia o le Palemia o Samoa. Ou te le iloa pe sao au pe a. Ia, afai e sao, fai mai amen. Ia, ae a foi? Ae faatali la se a le Afioga i le Tapaau Faasisina la e tapena lana malu taeao. E sau la e tali i le fesili lea, pe po o ai sona, sona tamā, a o ai sona tinā, a o ai foi sona faasinomaga. O le mea muamua, a i ai la se pou o Laauli i Sasina, a i ai foi la se pou o Laauli ia Samoa pe a poto Samoa, ia o le tali e leai, e leai, e auga piu lava. Pe o ai lava le, le, le ituaiga matai e te oso mai ai i i, e leai sou pou. Leai ma sou pou. Leai lava ma sou pou. Sao oe ua uma ona tofi Samoa ae leai sou nofoaga. Le mea la lea, faaeteete foi oe ia. Faaeteete oe ae faalogo atu e le lava ape foe o lou matai. Ia faaeteete foi oe ia, aua le faamaualuluga. Aua a oo la ina atalatala ia mea la nei, ia ona alofa atu lea i lou faamaualuga na e te faamaualuga ai. Faatoa ou faalogo lava lea i se tagata e na te tautala faapea. Faatautala faamaualuga, a la e fia taitai. A la e fia taitai. A te le iloa la po o a taitai e taitai ai nei toaga. O taitai lelei lava e taitai ai Laauli, o le alu i taugamalala. Ua tatau lava ia Fiame ona alu e ave Laauli i taugamalala. Ave, ia oo mai i le taimi foi ia o lau mai ai iuga o ona faamasinoga alu i taugamalala, toe alu atu ma ia toe avatu ma lana tagi e toe faamamafa atili, ia maliu ai lava i taugamalala. Ituaiga tagata ia faasausili faapea e le aoga Samoa, e le aoga mo le taitaiga o se Malo. Ia o upu la ia e tautala i ai se taitai o se Malo, oi sole, Tafiola e, ia faavasega mai oe Samoa. Ia a o le sa, le sa su lea po o lesa, lesa su. Vaai la le mea o le video o le, o le, oh, ia, vaai la le video lea i le, le video lea i le, le o ai i Savaii, lea i luga o le YouTube. Lea la ua oo mai ai i le, i le, i le itumalo lea o Palauli, o Palauli 2, lea e i ai ia le afioaga lea o Vailoa i Palauli. Na la e fai mai ai i ina lana sao. Lana sa'i. Tusa na amata le sa'i na sa'i ia ia i le i le faipule a Palauli lea ua alu i Afia, la e sao le faipule ia. Alu i Fiame, o Fiame o le o le o le o le Palemia. E maua ai faamanuiaga mai i le Palemia. E e le gata e manuia ai ia, ae manuia ai foi lona itumalo na mafua ai ona ona agai atu i totonu o le Palemene, o le fia o itumalo. Ia, o le faamatalaga lena i le mea ua tupu. Talofa e, ua ou alofa i si tatou Taitai Sili. E le taitai saunoa faapea ia Tuilaepa i ni ana saunoaga. Ia, ua outou faafofoga mai i ai, pei uma ua leaga le ulu o le kama. Pei lava ua matua ua iloa lava e ia ia ua oo mai lava e ia ia lona ia iuga. Ia, o le faamatalaga atu lena a o faafogafoga mai foi tagata Samoa, o latou ia e palota. Tou te fia palota la i ituaiga taitai faamaualuluga faapea? Lona uiga e uma ona fesili ia Tuilaepa po o ai, po o ai oe, ae fesili foi ia oe, o ai sou tama, o ai sou tinā. Pe a oo ina ita le taitai, ia ona vaai i le faamaualuga o lea ituaiga taitai faapea. Ia, a o lea sa matuai manao lava ia faapipii atu le Malietoa. Ia ai o le mea lea na manao ai ia faapipii atu le Malietoa i lona suafa Laauli. Laauli, E te gata ai lava oe ia i le tou nuu o Sasiga. Fea lava le mea e te matai mai ai, e te gata ai lava i nai mea e te matai ai. E leai foi sou pou, e leai foi sou pou. Ma ou te le iloa foi po o ai sou faasinomaga e ono maua ai sou pou e te nofo ai pe a poto Samoa. Ia, o le tautalaga lena. A o outou ia ua faasau i luga tou feika, ia, vaai ni fale na ne tou te o, ia, o le fesili foi lea a Laauli ia outou, o ai ni tou tama? O ai ni tou tina? Ai valea. Ia, ou te faalogo atu, e uma ona fai le fesili lea, o ai sou tama, o ai sou tina? Ou faalogo atu, o popo, pakipaki. E pakipaki lava na o le latou lava ia uka lea na avatu i latou i pasi foi ia e lua a le atunuu lea na malaga ai i Savaii. Ae na o le tagata valea ma le tagata loto leaga e pakipaki i ia ituaiga lafoga faapea, a o le tagata e tele lona, lona mafaufau ma tele lana tofa, ia ua na o le fia, na o le fia mai lava i mai foi le morning sick o tina pe a mai taga i ituaiga saunoaga faapea e saunoa i ai se, se tagata ua se tagata ua fia taitai ae saunoa mai tautala valea, tautala le migao, tautala le mafaufau, tautala faamaualuga, tautala faaoloataua finagalo o le mafaufau o le atunuu. Ia, ae le se i tautala muamua ane ia i ana ia po o ai ia, a o ai sona faasinomaga, a o ai, ae i ai foi la sona pou. Ia, ua amata foi ona omai, ia, vaai oe Kilioga, ia tago oe i ou paugutu. Ave ou paugutu e ave e ave e fufulu ai ia, ia vae o Laauli na e kou te o e lagolago aua e kou te aivalea, kou te fiafia e, e tautatala i le faa, i le faamaualuga e pei o le tautala faamaualuga o Laauli. Ia, o le faamatalaga lena, ae se i sau la Toleafoa, ona ou fesili lea i ai leaga o Toleafoa la e fai le tatou malu taeao. Ae mo outou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausia ai le tele o le soifua gasegase o nai tama tina, o uso tuagane, aemaise lava nai fanau pele, ia aemaise foi le tuua ia, ia Alevena. Ia, e sao lelei lava Toleafoa. Ia, o taimi foi o gasegase, ia, o taimi foi o faafitauli ogaoga, ia, o taimi foi na e tiai ai foi lava isi mau mea uma, ia, ae tatou siitia faatasi e o lo o feagai ma gasegase o le tino. Tau ia ina ia faamalolo i le Atua outou gasegase, ia maua foi le loto maualalo ma le agaga salamo moni i luma o le Atua. Ia, foai mai le malosi, tino maloloina, ia faaauau ai faiva ma tiute, ia aemaise foi o le feagai ai ma tausiga o aiga. Ia, soifua matua o nai tama ma tina matutua, tau ia ina ia agalelei atu le Atua ia te outou. Le viiga lea ua tapenaina e Michael e momoli atu ai ma asiasi atu ai foi i maota gasegase, maota malaoa, le mamalu o si o tatou atunuu. There are some things I may not know. lou loto, Ona o lou Atua, o mafai Lona alofa o se alo mamao o lou Atua e moni o ia i lou loto. My God is Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my God. He has Yes, my God. me whole. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my Toe 8 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia o alofaaga na mo outou tama tina uso ma tuagane aemaise nai fanau pele o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia aemaise le soifua matua o nai tama ma tina matutua, ia maua le fiafia, e moni lava le Atua lea tatou te tapuai ai, o ia o le Atua o faamalologa, o ia o le Atua fai vavega, o ia o le Atua tali manao ma le tali tatalo. Ia e ati foi lana silafaga i le mafaufau, le agaga, ia aemaise foi o lou loto. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le Tonumaipea, le faauluuluga o le aiga malosi vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Mutihi. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi aso fou, foaiina mai le Atua i le tatou ola. Malo foi le soifua ainuu, ae le avatua le faamatalaga i le mamalu o si o tatou atunuu e mua ona ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao. Faafetai Iesu, le agaga maualuga lena ma le agaga meemee lena, finale i taeao uma taitasi, ia e tumau lava i le upu e pei ona masani ai failauga a popoto o le atunuu, e ui lava ina tele uaga ma timuga ainuu, e le magalo le sami i lona uiga, tatou te faafetai ma faafetai ma faafetai, le taitai ona faatusatusalia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo le soifua. Tatou tau faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. O le aso lulu mulimuli foi lenei, aso lulu mulimuli lenei o lenei masina o Iulai. Ia, taeao loa, aso 31, ia ma faamutaina ai loa foi lenei masina o Iulai, lenei tama, i le tama o Iulai. Ia e tatou faafeiloai atu ia Aukuso, i le faafafine o Aukuso. Ia ma tatou alo atu loa mo le tatou faiga palota Toleafoa. Te sau nei ua matuai oso lava i o anapo, o ananafi na matuai oso ai i luga lou toto. E pei e magiki. Ua ala ona oso lou toto, ou te le toto maualuga, ke fua faapea mai se isi, gale, gale ua toto maualuga. Leai, ou te le toto maualuga, ae ua ala ona oso i luga lou toto, ua maniti ota tino i lata faalogo i le video na lafo mai e se tasi o o paaga a le Maota ia te au Toleafoa. Ia e uiga lea i saunoaga a Laauli sa fai si o tatou taitai, le afioga ia Tuilaepa, a, i le Taitai Sili, le Susuga ia Tuilaepa o le sa fai ma Palemia o le tatou atunuu, Taitai o le tatou atunuu, tausaga e tele ma tumatila ai foi le tatou atunuu i le manuia, siitia ai le tamaoaiga sa matitiva, ia a ua faamanuiaina, ua tamaoaiga si o tatou atunuu mai le taitaiga a Tuilaepa. A o nei Vilo Toleafoa, i se i uma ona tuu mai, se i uma lau malu taeao, ona tuu mai lea o lau o lau telefoni se i ta atu ai, aua o si tamai mea lava e le tele, se i faafogafoga mai i ai tama ma tina matutua i upu faasausili, upu le mafaufau. Ia, ae Toleafoa, manuia le malu taeao ne i te i ua oso ai i i tiapolo i le va lea e le i faia se viiga o le Atua. Ou te popole ua leva ona saofai le tiapolo. E te le i susu mai lau susuga tamaitai i le Maota, vaega e lava E tiapolo, ia. Vaega le saofaiga mamalu o tupu ma ee o le atunuu. Ia, e faapena. Ia, ou te iloa pau la le vaega sese ai le faamatalaga i nuu, ua leva ona saofai le tiapolo. Ia, le mea foi lena ou te le faaaloalo i le tiapolo, na o Iesu lava ou te faaaloalo i ai ma faafeiloai i ai. A o le tiapolo, ou te le faafeiloai. E ala lea ua e aumai i totonu le tiapolo. Ia ona faapea atu lea, tiapolo, ia onosai ia, ua pau lava o le amataga o le polokalame. E ui lava ina Fina, le agaga fiafia lava Fina le inu, aua ne i taotaomia se agaga faasoa. Aua foi ne i taotaomia se agaga fina le le gata i le faafetai i le Atua, a o se agaga foi le atonu e tuu i luga o le vaatele, ia ona faapena lea ona lapoa ai lea lea. Ia ona alu foi lea o le toeaina ma le lomatua fiafia i lenei aso. Ia a o le faalavelave la, e le i tiapoloa nai toeaina ma lomatua, a ua tiapoloa ina ua. Ia faamalulu atu lava tama tina. Ia, faafetai tele lava i nuu o lenei itula foi ia tama ma tina, ia alo mai o le a foi se, se upu mai le Afioga Paia le Atua, ia e taimua ai foi le tatou taeao, ia talitonu foi lava, ia outou faafofoga foi i tulaga pei ona saunoa le tamaitai o le Maota, ia o mea lava e ola ai le mafaufau, ia ma tatou tau tutū lava i le amiotonu, ia aemaise foi le tulaga o le tatou finauga. Tatou uma lava e mai luga le tali, tatou e taitoatasi. E leai se faamasino ia i tatou, tasi lava le tatou faamasino, na o le tatou Tapaau Sili i le lagi, o le Atua lea ma Lana faamasinoga amiotonu. Ia, a o le aso nei, le aso 30, ia, masina e 7, 2025, na amata ai foi lava ona faitau le Afioga Paia i le Atua i lenei taeao, ua ou mafaufau lava i le aso ananafi, le aso 29, a o le aso lea o le tatou faiga palota i le masina fou, le aso 29. Na mafaufau lava la ia lea, faafetai i le Atua ua leva ona taupuaina lenei aso e tatou te agai ai mo le faiga palota, se tali mai le atunuu, ia aua le toe aloina o le foe o Samoa. Ia, pei la lea ua faitauina mai aso nei le aso 30, ia, taeao, faitauina loa ia aso seia oo i le aso 29. Ia, pei o le tala lena tatou te amata ai, ma faafetai le alofa o le Atua i le umi o le tatou savavali mai, ia aua lava se taimi toe fai ai le faiga palota. Ou te toe faafeiloai ma ofo alofa atu i le afio o le Agaga Paia i le tatou taeao, le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao, maua mai lea i le tusi muamua Timoteo, o lona mataupu muamua faitauina le fuaiupu 16, faamolemole Ainuu. A o lenei lava le mea na alofaina ai au, ina ia muamua ona faaalia mai ia te au e Iesu Keriso le onosai tele lava, ia avea au ma faataitai i e o faatuatua ia te ia amuli, e maua ai le ola e faavavau. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. A o lenei lava le mea na alofaina ai au, ina ia muamua ona faaalia mai ia te au e Iesu Keriso le onosai tele lava ia avea a'u ma faataitai o e faatuatua ia te ia amuli, e maua ai le ola e faavavau. E ese le matagofie o le taumafa faaleagaga i lenei taeao. I le tatou talatalanoa i lenei taeao, i le autū o le tatou Tusi Faitau i lenei taeao, ia avea a'u ma faataitai o e faatuatua ia te ia amuli. Ia, o le taua lena. Ia avea i tatou ma faataitai o e faatuatua ia te ia amuli e maua ai le ola e faavavau. Oka se manaia. O tagata Kerisiano, ua taua e le Afioga Paia le Atua o tagata faapitoa. Po o tagata ua vavae eseina mai le lalolagi, po o ni tagata ua tulaga ese. Faamata a tau oe o se tagata ua tulaga ese, se tagata maoae i se isi faaupuga, ae tatou faaaoga le tulaga lea tagata faapitoa po o se tagata ua tulaga ese. E faapena la le faatusatusaina o tagata kerisiano e le Afioga Paia a le Atua. Afai la o oe po o tatou o se tagata ua tulaga ese, afai la o oe o se tagata ua le gata i le tulaga ese, a o se tagata faapitoa, e faapefea la ona fesoasoani lena tulaga ese e fai ma molimau o Keriso? Pe a faapea o le tau lena e tau ai tatou, na o se tauga e momoli mai ai le tatou faasoa o se tagata faapitoa po o se tagata tulaga ese. E tusa ai ma le tatou Tusi Faitau, o lea e tau aoao manogi mai totonu ia avea i tatou ma faataitai po o faataitaiga. O le a la se tali e mai le Afioga Paia i le Atua? Pe afai la o tatou ni tagata tulaga ese, e faapefea la ona fesoasoani lena tulaga ese e fai ma molimau mo Iesu? E faamata faigofie, ia ae fai foi sona faigata. O le upu faapitoa e mafai ona faauigaina i le upu tulaga ese. O lona uiga o se tagata tu toatasi lava ia ae le o se tagata e mulimuli ni taaiga. O le avea ma Kerisiano o lona uiga ua tuuina atoatoa i tatou taitoatasi tatou te ola mo Iesu. Se le taua, ese le taua i le malamalama, ese le taua ua avea i tatou ma Kerisiano, o lona uiga ua tuuina atoatoa o tatou tagata taitoatasi tatou te ola mo Iesu. Faafefea la lou Kerisiano i lenei taeao? O, o tutoatasi ea lou kerisiano ma e ola mo Iesu. O lona uiga, ua tatou ola i se faatulagaga lelei ma le atoatoa, po o se faatulagaina o le mamanu o le ola o le usiusitai lea i le Alii i mea uma lava. O le mamanu lena, ma o se faatulagaga foi lena O le a? O le usiusitai lea i le Alii i mea uma. Pei se ata na o tagata kerisiano. Ua tatou ola i se faatulagaga lelei ma le atoatoa e faatulagaina ai o le mamanu o le ola. O le ata o le ola. O le a? O le usiusitai lea i le Alii i mea uma. Ae fia iloa la le mamanu lea o le ola, e faigofie ia. O le usiusitai i le Alii i mea uma. O lona uiga, o le a i ai se uiga faapitoa po o se uiga tulaga ese mai i le lalolagi. Atonu e le fiafia nisi tagata i le faaaogaina o le upu tulaga ese, pe fia ese. Le faaaogaina o le upu lea tulaga ese e le Afioga Paia a le Atua, atonu e pei e faale on mai isi tagata, aemaise lava tagata o le lalolagi, o le a le mea o le a faaese ai? E te iloa lava ua e maua Iesu, nai tagata foi nei e taumafai, e tau atu e tau faatino, tau tatalo i nofoaga foi nei, ia loa talanoa fai mai, oi, Ke ia lea ua oso le ulu o le kama la, uso o le kenge la, ke ia lea ua oso faapela. Leai. Aua le popole i tala tagata. Ia e popole i le Atua, lea tatou te agai ai. Ae afai la e latou te iloa le upu moni, e toatele lava i latou e latou te faamemelo ma faalilolilo i se malosi e alu ese mai ai le motu o tagata o le lalolagi ma avea ai o ia ma tagata tulaga ese. E faapena. E moni lava e faalelelei le upu lea, ae e te iloa lava i lou tino ma lou mafaufau ma ou lagona le pai mai o le Agaga o le Atua, aua e te popole, aua e te mā fua oe ia. A e mā iā Iesu i luma o tagata, e mā foi Iesu e tautau oe. O le manaia ia o le vaega lea. I le toatele i tatou. Ioe, aua le popole, po o a tala e fai mai. E le faapea e tatau ona avea i tatou ma tagata tulaga ese, po o ni tagata ua faapaia ma faaese. Leai, e le o le agaga lena. E le o le agaga lena e faapea e taumafai e aveese tatou, pe e le o le agaga. O le tagata kerisiano, o tagata agasala ua faaolaina le alofa tunoa o le Atua. Ai. O tagata kerisiano, o tagata agasala ua faaolaina i le alofa tunoa o le Atua ma o a latou molimau e tatau ona atagia ai le uiga o Keriso. Lona uiga o tatou, o tagata agasala, ua avea ma tagata kerisiano e tatau ona atagia ai le uiga o Keriso. Aisea? Aua o tatou ua faaolaina le alofa tunoa o le Atua. E le gata i lea, e faaalia atu ai le alofa a ia i latou, atonu e latou te ulagia mai i tatou i le auala e tatou te ola faatasi ai ma i latou. Lona uiga, e tatou te ola faatasi ma i latou e amuamu mai ma pe ulagia mai, a o le manaia, o la tatou te ola faatasi ma i latou. Aisea? O le susulu atu lena o Keriso ia te i latou. E tatau ia i tatou ona matalia i auala o lo o tatou ola ai i aso taitasi. Aua ne i tau ina ola. E te savali. Faapena foi le talaiga o tulaga uma lava lea e talai ai le faiga campaign i lenei vaitaimi, le manuia o le atunuu. E faapena foi tatou. Tatau ona tatou mataalia ma faamatala lo tatou ola ia sao se agaga se tasi, po o se lua, po o se afe, po o le toatele ia te oe ma lou talaiga, atonu e faasino atu ai ia i latou Keriso po o le Faaola. Ni o tatou vaivai. Ou te talitonu ma amene o le finagalo lena o le Atua e faaaoga o tatou olaga e tāina mai ai isi i le upu moni a le Atua, ae le o se isi lava itu. Tasi ia le mea. E le o se isi lava itu ua tatou fia tagata ese ai. Leai. Tasi lava. Talai atu le finagalo o le Atua. E faaaoga o tatou olaga e tāina mai a lelei lou olaga. Lelei mea e te faia, e tāina mai ai tagata mo le Alii. E le o, e le o se isi lava itu na fai ai le tulaga lea. Mea lena, e taua tele le tatou faasoa i le tatou tusi faitau pei ona faitauina i lenei taeao, a o lenei lava le mea na alofaina ai au, ina ia muamua ona faaalia mai ia te au e Iesu Keriso le onosai tele lava, ia avea au ma faataitai o e faatuatua ia te ia amuli e maua ai le ola e faavavau. Amene. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Faamanuia le Atua tama ma tina mo lenei aso uso ma tuafafine, ia aemaise si ou uso ia Sua, Asaua, ia ma le faletua ia Sene. Sua, faafetai tele lava mo le faasoa i le aso ananafi, ia tatou maua le agaga feoeoea'i. Uo i aso uma, a o uso i aso vale. Faafetai lava i Nu'u. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Ia ina ia maua lou malosi e faaauau ai lea vaega o le polokalame o le malu taeao. Faafetai foi i le upu a le Alii, ia e saga fesoasoani pea ia te i tatou, ia tatou te malolosi faaleagaga ai, e tetee atu i faigata, ia aemaise foi tuuinanau, ia ma aumai lea i le fili, le tele lava ina tatou toilalo ai i le tele o aso ma le tele o taimi o le aso. E faafetai foi i tama malolo manumalo, ia o lana foi mau lea na aumai i lenei taeao, o le fuaitau mai le Tusi Paia mo le taeao lenei e faapea, Iakopo e 4 fuaiupu 17, o le ua iloa le mea lelei e tatau ona fai ae le faia, o le agasala lea. Ia, viia le Atua i le tele o nei meaai faaleagaga, ia ua tatou maua i lenei taeao, tau matauina ai foi lou taeao ma lou aso, ia tatou i ai i lenei foi 24 itula o lenei aso, aso Lulu, aso 30 le masina o Iulai. Le viiga lea o le Atua, salani ai Lana Afioga Paia, faagasolosolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea ia te i matou, kupu lelei e ola, e fiafia atili ai i kupu lelei e ola. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Christ the risen one gives to all wonderful words of life. Sing the list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e ola ai. Ia fa'alogo i matou i ai, i kupu lelei e ola ai. Iesu ia e alofa, fa'aaoga mai pea. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 15 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Salani ai Lana Afioga Paia, ia, ma saga faaneeneeina ai pea le silisili ese ma le matagofie o le Atua ma Lona alofa faifaipea ia te i tatou Lana fanau. Ia, e ala aga le avea oe ma fanau a le Atua o lou fiafia i le tiapolo. Ia, ae, e, a o le i faia la le tatou mataupu e pei ona ou tautala i ai, ia se i toe fofogatasi atu lava le tatou tausala. Ia aua toe pau lenei o le aso ma taeao o le tatou tausala, ia aso toonai loa, ia faataunuu loa le tatou tausala. E i ai nai isi tausala ia lea ua momoli mai. Faamomoli ai nuu, pe ma le tausala lea Ia faatoa taunuu mai le susuga ia Solomona Solomona e $100 faamomoli ai nuu. Ia ma le lea ua taunuu mai nei le $200 a Mataio, toa Mataio faamomoli. Ia, faafetai tele lava. Ia, faafetai lava le mamalu o so tatou atu. Toe tasi lava lea faamomoli ai nuu ma le $200 mai ia Sua Sua ma Sene, Sua ma Sene a Sua, Sua Asaua, Asaua, Asaua ma Sene ma lona faletua. Ia, o se tasi lea o uso Toleafoa mai o le fale o Vaimauga le Magafa, ia, fesoasoani mai foi aua foi le tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Faafetai tele lava Sua. Ia, faafetai Toleafoa. Ia, latou la ia, lea ua toe faaopoopo mai ia latou tausala i lenei taeao. O le taupou ia Maumau Salafa, lea ua toe faaopoopo mai lana tausala. Ia, lea ua $200 lana tausala. Faapea foi le afioga ia Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton mai Hauai'i ma le nofo a alo. Ia lea ua faaopoopo mai le $500, ia lea ua ua 1,000 lana tausala. Ia faapea foi le afioga ia Sua Asaua ma le faletua ia Sene Sua, ia lea ua agalelei mai le $200 mo le tatou tausala. Ia e faapea foi la le tatou le tatou le Susuga i le auauna a le Atua, a, ia lea ua ou tusi i lalo o Pastor Agalelei. Pastor Agalelei, ia ua agalelei mai ma alofa mai i le $500 e fesoasoani mai i le tatou tausala i le Aso Toonai. Faapea foi a Solomona, Solomona, King Solomona, Solomona, ia lea ua agalelei mai i le $100 mo le tatou tausala i le Aso Toonai. Tulai mai le tatou tausala ua 12,700, 12,700 le tatou tausala mo le Aso Toonai. Ou te talitonu ia e oo atu lava i le Aso Toonai, ia ua tele foi se isi fuainumera e tulai mai le tatou tausala, ia e vaevae ai loa lea o le tatou tausala na i le Aso Toonai, ia mo nai tatou autamomoe ia, le Afioga i le Taitai Sili, ia o ia o lo o tatou polokalame i le Aso Sa, ia faapea foi le superhero o le tatou polokalame, ia o le Aso Sa foi, ia ma le tatou fomai, Polofesa o le Soifua Maloloina i lana polokalame i le Aso Tofi, ia aemaise nai tatou sui faipule uma lava. Ia, o le vaefa lena lea o le a vaevae i ai le tatou tausala e maua i le Aso Toonai. Ia, ae momoli atu lava le faamalo ia te outou uma lava o e ua agalelei mai i le tatou tausala. Toe pau lava lea o le tatou tausala, ia ma si a tatou, ia, ona tatou faatalia loa lea o le tatou palota i le aso 29. Ou te matuai talitonu e tumalo le tatou i le tatou Vaega Faaupufai i le faiga palota i le tausaga i le masina o Aukuso 2020 i le 29 o Aukuso o le masina lava o le tausaga lenei 2025. Toleafoa, ou te le iloa pe te finagalo e ta lau tamai kilipi lea na e te faafogafoga i ai, ia aemaise foi le faafogafoga mai a le mamalu o le atunuu. Ou te manao lava Toleafoa se i e tali lava i le, i le, i le saunoaga a Laauli, saunoaga faamaualuga a Laauli lea sa fai i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai, le tatou HRPP, faapea lana saunoaga, o ai lea tagata E lē mafaufau ai faapea i le atunuu. O ai sona faasinomaga? Ia pe te finagalo e ta le ia le tamai kilipi lea e faafogafoga mai foi le mamalu o le atunuu, ia ma e faafogafoga mai i le ea. Ia ma le faleupuna le a amuia e le vaaia e a talitonu mai pea ai no. Ia, O le e se manao mea o e i ai. le, o le manao e le talia e vaivai ai le tino. Ia, ta mai la se i matou faalogologo aua matou ia, le toatele o matou, matou te le i faalogologo. Ae se i faapao mai la po o le a le na mea e te uma topogia se isi. E moi. Ia, fa. Manaia la le ta e tuutuu loa microphone. E moi, ia. Ke i tatala mai la le. Ia, se i faafogafoga mai la i upu le mafaufau ma upu le migao. Faapenei le atunuu. O ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Fesili i lou gafa po o ai sou faasinomaga ia Samoa, ae tautala lea. Ae a, o le fale o Samoa ua uma ona tofi. A leai sou pau, aua e te pisa. O ai lenei tagata e tu ma le mafaufau faapenei i le atunuu? O ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Fesili i lou gafa po o ai sou faasinomaga ia Samoa, ae tautala lea. Ae a, o le fale o Samoa ua uma ona tofi. A leai sou pau, aua e te pisa. O ai lenei tagata e tu ma le mafaufau faapenei i le atunuu? O ai sona tamā? O ai sona tinā? Faaeteete. Fesili i lou gafa po o ai sou faasinomaga ia Samoa, ae tautala lea. Tai lava ai. Ae a, o le fale o Samoa ua uma. Ia, Toleafoa. Lea. Toleafoa. Ia, o le tala lena. O le tala lena lea ou te fia manao se i e, aua o oe e lelei lau talatala gafa, se i e tala mai lava le gafa e mafua ai ona i ai ia le Afioga i le Taitai Sili i totonu o Samoa, faamolemole Toleafoa, ia aemaise foi le tou faafofoga mai le malu, te i ua tou faapea ai ni au upu. Leai, o au ou te le iloa fai tala faatupu. Na o tala moni ma le faamaoni e alu atu ia te au, i le gutu lea e tautala se i tulou. Ia na outou faafofoga Toleafoa ma le mamalu o si o tatou atunuu, o ituaiga faamatalaga ia e magiki ai tino, e lagona ai le vaivai, e lagona ai foi ma le fia misa Toleafoa. Faafetai lava Ainuu, faafetai foi mo le tulaga foi pe lua o le tatou mataupu pe le masani ai le tatou lava mafutaga ma tama ma tina o faafofoga mai i le toe te silasila mai ma maimoa mai o lea foi ma te faapena foi ona ma talatalanoa atu foi ma le tamaitai Maota le susuga ia Ainuu. Ia, le mea muamua lava e muamua ana Faatulou foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, ia aemaise foi pe a o lona tautala i tulaga fina ogaoga faapenei i luga o mea nei o polokalame. Ia o ni faamatalaga foi ia e maua ai foi le loto faavaivai foi o le o le toatele foi aemaise o lea e alo atu i le faiga palota o le tatou atunuu. Ia e mua pea ona ou faatulou atu foi tama ma tina, tupu ma ee o le atunuu, outou totolo faitauina, ia aemaise foi lava ia tulaga foi ona masani ai le tatou atunuu. Ia lea ua outou faafofoga i le tamai mea lea na ta atu nei finale i ai, outou faafofoga ai. Ia e augata lava le manatu ai nuu e tali Malie lava. i ni mea faapenei, ona ou te talitonu O lea e afaina ai a tatou uma lava, faatasi foi ma latou e afaina uma ai a tatou. Ae ui i lea, e aoga foi mea e tutupu e ona faamanino ai leaga lea ua lata mai le faiga palota, ia ae osofai ai ni mea faapenei ia auala faapolokiki. Malie lava. O le muamua lava lena ou te faamaualalo atu ai i tupu ma ee o le atunuu. Ia afai foi e fai se faamatalaga a Toleafoa e tali atu ai le fesili a NU aemaise foi mea lea ua tatou faalogologo ai, ia malu ave i fale le faafofogaaga. Ia ae tatau lava ona avatu se tali e faanofo filemu ai foi nale le mamalu o le tatou faasausauga, ia po o mamalu foi o le tatou mafutaga i lenei foi taeao matagofie. O le mea muamua Ainuu, o lea lava e tautala le susuga ia Laauli Leotea, la e tautala lava ia ia te ia. Malie lava. O tulaga foi ia na taua ai, o mea tonu lava na la ia te ia. Ua tautala ia o fea sana pou, lea ua toe fesili lava iana ia, Ainu. Ia, malie lava. Ua toe fesili foi ia le atunuu, o lea ua e fesiligia o fea sou pou? Ia, ae se vagana le tagata e le malamalama i le aganuu, ona le iloa la ia lea e faavasega ia saunoaga a Laauli, o lea ua toe tau mai a Laauli ia i tatou ma le lalolagi o Samoa, e leai sona pou. Malie lava. O le mea moi lava lena, ia e, mo le lafo o le faamatalaga faapolokiki, a lea ua atagia mai ai, e leai se pou o le susuga ia Laauli. E leai foi sana pou i le mea lea e i ai. Malie lava. E leai foi sana pou finale i tulaga mea tau pou a e nuu. Ua tatou talanoa nei, pau lava le pou la ia Laauli, na o le suo lava ma le tipi. A o se upu le pou finale o le saofaiga, e leai se mea. A fia saofai la Laauli, e alu mai sana tipi e iloa ai o ia o le pou. A, pe Malie mai la. Aua na pau na ona mea na fai. Pau na ona mea na fai, finale na alu e, e tau fai ai Ma uilipaelo. Ia, pe alu foi mai le uilipaelo e fai ma ona pou. E saofai ai ona poupou mai lea le mea e alu ai. A, so se taimi lava lea e te vaai ai a Laauli, e te vaai ai ia le kolopa, a, o le moavao, a, pule lava la oe po o fea mea na, talofa e lea ua sau le pou lale. Pau lava lea le pou e tulaga ese ia Samoa, a, o le moavao, o le tipi, a, talu si au nei sau ma se sapelu, a, ae sau ma le, o mea la nei Ainuu, o lea ua tautala ai ia. O lea ua tautala lava Laauli pei agai ina le susuga ia Tuilaepa. Malie lava. O le mea e ofo ai le loto, ua leva na mafuta ma Tuilaepa. Ua leva foi na foafoa e Tuilaepa ma aoao ia te ia polokiki, aoao ia te ia tulaga faataitai, aoao ia te ia ia ma faafofoga fetalai, ia le gata i lea, avea foi ia ma Minisita i lalo o Tuilaepa. O mea ia sa fai e le. Te ofo la ea Laauli, lona le malamalama. Enu, le tusi lea, o le tusi lea, o lo o tau mai ai, le faapea le fesili a, o ai sona tuaa, po o ai sona tamā? Laauli, afai ua faafofoga mai outou uma ia o le fasa, ua le manaia i i. Tagata uma ia tau o le fasa lea e faalogologo i saunoaga ia a Laauli, na fai lea e Laauli, o le faasinomaga lea a Tuilaepa. Le mafiafia lea o le tusi lea, a la e soifua atu Tuilaepa, lea, tusi lea, saini lelei ai lava le le Afioga i le Taitai Sili, i le aso 13 masina e 8, 2021, saini lelei ai ia le, ia le Afioga i le Taitai Sili, na tuu mai lea o le tusi lea ia te au, ou te faitauina ai lona faasinomaga. Afai la e le o loa e Laauli, pe a faafofoga mai le susuga ia Laauli, ma ona aiga, ma e mulimuli pogisa ia te ia, ma le fasa atoa o le lalolagi o Samoa lea i ai, faitau le tusi lea, aua a ou tauga e fai atu i le aso lenei e uma le tatou polokalame, tau lava nanei le po, o faamalamalama. Ae alu lava oe e te faitau, na iloa loa lea i i, o la e i ai le faasinomaga a Doctor Tuilaepa, o lea e i ai Tuilaepa Sailele Malie Legaoi, Palemia o le Malo o Samoa. E le o tusiina e toeaina lona suafa faapea Doctor Tuilaepa. Tusi lelei lava Tuilaepa. O se tagata e le faamaualuga. Malie la. O se tagata e faamaualuga ia galuega na te faia, ae le o se tagata faamaualuga Doctor Tuilaepa. E iloa atu ai i i le tusiga o lona suafa, i le tagata loto maualalo. Malie la. Ae faafofoga mai la lau susuga Laauli, leaga e maumau le taimi e te faamatala ai le tele o le gasu. Alu e faitau le, pe te fai foi se isi o le fasa, e alu atu ma le tusi lea. O le tusi lea, lea ua faasalalau i totonu i Universite, faasalalau i totonu ia Samoa atoa, le tusi lea o lo o tusia mai mea ia e te faaleaga ai Doctor Tuilaepa. Lea e te faaleaga o fea sana faasinomaga, o lea e tau ai i i le gafa o Tuilaepa, o lona tamā ma lona tinā, ni matua amuia foi i Tuilaepa ia, amuia foi le Taitai Sili ia i nei. Malie la. I totonu la o le mafutaga a tamā ma tinā matutua o le atunuu, o le suafa latou te faasuafaina ai le afioga ia Tuilaepa, o le Taitai Sili. I o lo o faamatala ai le umi na saofai Tuilaepa i le tofi o le atunuu. Ua e talanoa Laauli i taeao, ua i ai la se tusi e tusi ai ni o taeao na faia e Samoa, totonu i i, la i ai taeao na faia e Doctor Tuilaepa. E ai uma lava taeao na faia e Doctor Tuilaepa. Ua e malamalama le uiga o le upu taeao Laauli? O le taeao, o se mea, o se mea maoae na faia e se tagata i lea taimi ma lea taimi. Lea la tatou te o ai i le taeao o le Talalelei. Le mea na tupu i, i Finani na taunuu mai le lotu i Samoa, mea na tau o le taeao lena o le EFKS. Mataniu feagai ma le ata. Le talaaga o lena mea mataniu feagai ma le ata. O le taeao o le Metotisi, me mea na tau taeao. O le taeao o le Ekalesia Katoliko. A o le taeao lea a Tuilaepa, o le taeao o le polokiki. O le taeao na sii mai ai Samoa i le tulaga sa i ai, i le tulaga maoae ua i ai Samoa. E faamanatu pea, faamanatu pea. Talu ai ona o lea e soifua Tuilaepa, Doctor Tuilaepa. Lea la e fia malamalama i le taeao, ia, e i ai la sou taeao Laauli. Ae amuia Doctor Tuilaepa ua na e faia se taeao e ta'u atu ai si ona tamā ma si ona tinā ma lona aiga. A o lau susuga, ia, o lea e whina le maua faamatalaga lea e te agai i le faamasinoga, o lea i luga o upega tafailagi le faatalitali o le atunuu. A o Doctor Tuilaepa, lea e soifua, Ua oo ia i le tupulaga tolu, a lea e te faamatalaina Tuilaepa pei o se tagata foi nale e le taua ia Samoa. Se faamolemole Laauli, alu e faitau le tusi lea. Faitau le tusi lea, la i ai le talaaga ma mea uma ia lea e te faaleaga ai le afioga i le Taitai Sili. Alu e faitau. Afai la e te le alu e tusi mai sau tusi ma tau mai ni ou mea na fai ma se taeao, ia ae talanoa le pou. Alu e faitau pe fia pou ia na faatutu e Tuilaepa i totonu o le atunuu. Alu e faitau pe te malamalama i mea o tau taeao. Le taeao a Tuilaepa e 23 tausaga. E ai se isi Laauli ua e faalogo mai e i ai se isi o lou aiga, o lou tamā, po o lou tinā na Palemia i le 23 tausaga, po o le 23 tausaga. Alu e saili ona e faatoa e gagana mai lea i luma o le atunuu ma e faaleaga mai ai le afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. E i ai le aiatatau a Toleafoa e tautala ai, leaga o i le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lo o faamauina ai le tofa tatala a le Afioga i le Taitai Sili. Malie la. O faamau mai ai le 4 tausaga, alu e matamata ai. Alu e matamata i le tofa ina tatala e le Afioga Paia i le Atua. Alu e le faalogologo uma ai lava le toatele o tagata le tatalaina mai o le tofa e le gata o le tofa faale-Ekalesia, tofa faale-lotu, tofa faale-Atua, ae tatala mai foi le tofa le aganuu. Ua fai mo vaisu lea mea o lou fia manao e faamatala mai, a lea ua tautala atu ia te oe i le faasinomaga. Lea la ua faamatala atu lou faasinomaga, leaga lea ua e faamatalaina ma e suesueina le faasinomaga a le Afioga i le Taitai Sili. Alu la e faitau le tusi lea. Ae musu faitau, aua ailoga e te iloa faitau, na alu lea o se isi o le tou aiga, po o le tou faitau le tusi lea ia te oe. Ae musu la e faitau, na iloa loa lea i ina, e kiga, e kiga le mea moni. Ioe, a o lau fautuaga ia te oe, aua le faitau e te i ua e mapogia ai. Leaga o le tusi lea, o lo o tusiina ai le talaaga, le taeao, o lo o tusia ai le tofa ma le mamalu o le suafa ia Tuilaepa po o lenei tama e suafa ia Doctor Tuilaepa. Tulou lava suafa o le toeaina, tulou lava tama, tulou lava Fatialofa ma Auelua, tulou lava Lupe Soliai, tulou lava Doctor Aiono, le suafa Aiono o le laau na fausia. Ua ou tautala faapitoa i le suafa Doctor Tuilaepa, leaga o lea lava e sau ai ma faaseseina ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le mea lea Laauli, e le tele lava se faamatalaga a Toleafoa e fai i le mea lea, na o le tusi lea, o le faavae lea, o i na e manuia ai Laauli, i te faalogo ai, lea sa e manuia ai, sa e i ai i totonu a aoaoina ai oe. Aua la te sau faasese le atunuu, ma e faapea e taumaulaloina le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, Lea ua tali atu Toleafoa i luga o lona aiatatau, leaga ma te faafesagai ma le Afioga i le Taitai Sili i Aso Sa uma lava. Afai la ou te le tali, lona uiga, pe foliga mai ou te le o talanoa ia Doctor Tuilaepa. Lea la ua ou tali atu i le tulaga lena, ua e talanoa i le faasinomaga, ou te le faapea ou te viivii atu Doctor Tuilaepa. Mea ua uma ona tusia i le tusi lea, o lo o i ai uma lava le talaaga o le tamaloa lea. Ioe. A lea ua matou iloa lau talaaga Laauli. Matou iloa lou pepelo i totonu o le Palemene. Ua matou iloa lou tautou pepelo i luga o le Tusi Paia Laauli. Matou iloa uma na mea. E te talanoa mai pei le ao i le tagata, le mamalu o le atunuu o faafofoga atu, pei lava le ao. O a uma mea e te saunoa ai, matou iloa lou pepelo. Lea la ua ou tali atu, tali atu le Maota o Samoa o viiga o le Atua e fai ma sui le Afioga i le Taitai Sili i luga o le polokalame. Aua e leai se isi e tali. O le isi tagata e sauni e tali, le Professor ia Doctor Afualo. E tali. Lea la te faatalitali i le Aso Toonai, se i afio mai le Professor, ona ou fesili lea i ai. I le fesili lava lea, e tali. Leaga o matou nei, matou te fesagai pea ma le atunuu, matou Tuilaepa, Lealailepule, Professor Afualo, e faapea foi Doctor Leausa, Susuga ia Ainuu, Susuga ia Atatanoa, ia ma le auauna vaivai ia Toleafoa. Matou te fesagai pea i luga o le ea. Tau lana tali se isi o matou, a lea la ua ou tali atu, faafaigofie mo lau susuga ma tagata uma lea e faaleaga le afioga ia ia Doctor Tuilaepa. Vaai tagata ia e mulimuli ia te oe, lele ua talauu i le falepuipui, lele ua o. Ae vaai, tagata e fina le, o lea e tausisi pea le amiotonu o le Atua ma faitau mea lelei ia i totonu i. O mea nei o mea lelei. Na ala ona ou lauga atu i lenei taeao faapitoa lava i lau susuga Laauli. Ni a fa au oe le faafofoga mai o nai o matou aiga. Faafofoga atu o le mamalu o matou nei e matou te tapuaia faiva o lenei tama, ae e te sau ma ou faaupuga pepelo. Ua lava lou tautolu le Tusi Paia ma le faamaoniga o lou gaoi i totonu o le Palemene e matou te iloa ai e pepelo uma o mea ia na fai. Lea la ua ou tu atu ma le tusi lea, o le tusi lea e faamaonia ai e pepelo uma o mea na fai. E tau uma lava e Doctor Tuilaepa lona aoga ma mea uma lava na fai e lona vaitaimi, a lea soifua Tuilaepa. La foi ua e faafofoga, la foi ua toe tusi le isi tusi. Lea la ua e talanoa i le pou, ia, i lea i ai pou a Tuilaepa. Ioe. Tatou ia fasa, o e, o e faatau le tusi lea. A tou mumusu la e faitau, ia onosai, o ogo. Ae aua le faapa mai fafo leaga e le lelei mo le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Tatou uma lava e aoao manogi aua Samoa. Fai sou taeao Laauli. Fai sou taeao. E leai sou taeao Laauli. I totonu o le Palemene, na le pau taeao le matou iloa sa e gaoi, sa e pepelo, sa e tautou pepelo i luga o le Tusi Paia. Matautia, ne ua e sau fai le faasese tele lava, vaega muamua lena Ainuu. Ae manao e alu atu le vaega e lua, la alu atu le vaega Sau kākou. Ia lelei. Lea ua e taua i le tulaga Tuilaepa. Laauli, e le o se taimi muamua lea ua talanoa ai lenei mataupu. Ai ona ua e faia i lou uita ae te le iloa o lea ua afaina ai le toatele o matou. Malie lava. Ua e faia i luga o le tulaga, se i tulou lava, i le taufavalea lea e te faia nei. O le suafa Tuilaepa Laauli lea la ou taua atu ia te oe, o le Perenise lena o le aiga sa Malietoa. O le uluai Pelenise lea na faalagi o le alo o le Malietoa. Pe a faapea e te le malamalama i le uiga o le upu o le alo o le Malietoa, o te Tuilaepa, o ia lea, se i faafofoga mai se i faamatala atu le aiā o le a faamatala atu e Toleafoa, ae se i faamatala mulimuli atu oe ma le mea e te sau ai. O le Tuiaana Tamalelagi, e toalua lana fanau teine, o Tuitoga Matoe ma Salamasina. O Salamasina lea tatou te iloa, na fanaua fofoa i Vaoese. Sana masina lea, lea e tau e tatou o le tafaifa. A o sana masina foi lea, na fanau ai le tamaitai suafa ia Tuitoga Matoe. O le tama la sana masina o Fofoa e Vaoese, na fanau a Aso Mua le Malama, Sina ma Taufau. A o Tuitoga Matoe, na fanau a ia Taulapapa, po o le sa Malietoa Taulapapa. Le, le i ai le upu lea o le taofia o le Malietoa Taulapapa. O Fofoe Vaoese lea na fanau a Sina. O Sina la, na fanau a le Tupufia ia Faumuina. Tala malamalama. A o Taulapapa, na fanau a le tamaitai o Taiaopo. Faafofoga mai la oe Laauli i faatulagaga o le aiga, aiga tupu o le atunuu e faasolo mai luga o le tafaifa. Sau ai luga ia Salamasina, fofoa i Vaoese, fofoa i Vaoese ia Sina, Sina ia Famuina. A o le isi tama a Salamasina, o le, le uso o Salamasina, le isi afine o fina lea o, o le Tuiaaga a Tamalelagi, Tuitoga Matoe. Tuitoga Matoe na fanau a Taulapapa, Taulapapa na fanau a Taiaopo. Taiaopo la ma Faumuina, pe a faasolo mai gafa ia e tau e tatou o Kausoga po o uso ma tuafafine, faasologa mai lea i le gafa a Tupu. Faumuina, na fanau a Vaafusuaga Toleafoa, na fanau a Fonoti, na fanau a Samalaulu. A o Taiaopo, na fanau a Tuilaepa. Vaai la oe i le saofaiga, le saofaiga a le aiga a Tupu se i tau tulituli atu ai le mea lea e te saunoa ai ma e faaleaga ai le suafa Tuilaepa, tulou lava isi suafa o le toeaina. Lau talanoa pe le mea lea pei e pei o sana vaisu o le tau mai. Lea la ua ou faamatala atu Laauli, pe a e malamalama i le aganuu. O Tuilaepa, o le Perenise, o le Perenise o le Malietoa. Ae a oe? Ae a oe lea la faamatala atu, o oe o le pogisa o le tala faasolopito o le Malietoa. O oe o le luma o le Malietoa e oo mai le taimi nei. A o lou fiafia e faamatala mea nei. Ioe, tulou lava le suafa Laauli, leaga o matou uma lava e tutupu mai ia Laauli. O Laauli ma lona afafine, le afafine o Laauli na fanaua le tamaitai Vaetamasualii, na fanaua le Tuiaaga Tamalelagi. O Tamalelagi na fanaua Salamasina, fanaua Salamasina Foevaoese, na fanaua tamaitai o Sina, Sina na fanaua Faumuina, Faumuina na fanaua matou, lea i Toleafoa lea e tautala atu. A o te fiu e sue sou gafa, po o ai na e fanau mai ai. Te fiu. Se vagana ua e alu e tala mai sou gafa. Lou gafa i le suafa lea e te fai mai ai nei, i le Laauli. Tala mai sou gafa i le Laauli, aua lea ua tala atu le gafa a Toleafoa e tau mai, amata mai le Laauli. Ou te le fia faamatalaina mea uma nei nei faapea ai e faamaualuga le polokalame nei. Ae leaga ua fai mo vaisu lou faavaleaga o le atunuu. E leai sou gafa Laauli. E leai sou pou. O mea ia e te talanoa mai ai faapea mai ua malilie ai le, le tou nuu ma le tou aiga ma le, se faamolemole Laauli, ua uma ona tofi le atunuu. E leai se tofiga na avatu ia te oe. Pau lava le tofiga na avatu i le suafa Laauli, e alu i tua o le tanoa, e alu i tua i le finale le ava, fai mai le ava faatupu a le Malietoa. Pau lava lena. O ia o le saoamaga o le Malietoa, o le suafa lena. E toatele tagata e tatau ona tau o le Laauli. Te le iloa la po o fea sou gafa e tau i le Laauli. Fea sou gafa e te tau ai oe o le Laauli. Lea sao lava, ua e faapipii ai le Malietoa. Ua iloa, lea ua faamatala atu le mea na maua ai le Laauli. O le mea na maua ai le Laauli, e mataga, o le tama ma lona tuafafine. Ua toe ulu lava le tama lona tuafafine. E tau e tatou i finale le fai ai ulaga tagata o le ai laumei. E te manao lea e faamatala le ai laumei, se mea mataga. Lea la ua e sau foi faapipii atu ai ma palapala atu ai le Malietoa. Palapala atu ai le suafa, o le suafa tau tupu o le Malietoa. Ua faapipii atu lenei mea pogisa. Mai le manaia o le faataatiaga e matua o le tala. O Laauli, o le laa o le po uma, uma ina. A lea ua to mai nei toe faaopoopo ma le Atua le mea sa nana i le toeaina i la aso, sa nana i le talafaasolopito, aua, a lea ua e sau faamataga le aiga Sa Malietoa. Ia lea ua faamatala le tala. E le mafai ona matou gaina le tala leaga o le mea moi. Lau fiafia la e faamatala le luma o le aiga. O tatou ia faapea mai o outou o le Malietoa, se faamolemole Malietoa uma tatou. Malie lava. E le na outou faapea o lou tama na, e leai. E Malietoa uma tatou. Lea ua sau lenei tagata faamataga le suafa Malietoa. Nene, afai ae tupu le mea lea ae te ua tupu se faalavelave a Laauli e falepuipui, o se Malietoa muamua lenei ua falepuipui. Aka se luma. Tala faasolopito, o le igoa tupu o le atunuu. Aisea? Leaga ua usu i gafa tau tupu pei ona ou faamatalaina. Ua usu i gafa tau tupu. Le mea valea na tupu i le tama ma lona tuafafine, a ua faaaoga e le Malietoa. Ui tualagi, pe a e le iloa le Malietoa na tupu ai le mea lea. Le Malietoa i tualagi, a o le tamaitai ma le tamaiti i le Vaimauga, le mea lea matou te omai ai. Le lagi soo atu i luga o tamaiti o le Vaimauga. E lea ua tupu mai nei le mea. Ia, faafofoga foi le Afioga i le Taitai Sili, na i ai lava suli moni o le Malietoa i Tualagi, le i le Vaimauga. Ua le toe laga mea na ne i toe vevesi le atunuu. E puga mai lava ia matou ia tutupu ma le Vaimauga, leaga o matou o suli moni. Le mea la lena e le i taitai lava oo ai loa faaloataua lea te faia e le atunuu Laauli. Lea ua tautala atu ma lou faamaoni i lenei taeao, e faamalamalama atu le atunuu le mataga o le mea lea e te faia. Aua le faamaualuga. Ae fia manumalo le palota, tatalo i le Atua. Ae le o le faia o faaupuga faapena, lea ua matou tali atu, lea ua faamatala atu le aiatatau o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, se taimi tali, tali mai le matou tama ia Doctor Tuilaepa, a lea ua tali atu le polokalame, leaga o le polokalame lea o lo o faasino ai saunoaga uma a Doctor Tuilaepa, o lo o faamaumauina ai tala a le toeaina mai le 4 tausaga talu ai, lea i luga o upega tafailagi. Lea foi na o ai foi ma tou faaleaga ma ave le toeaina fai mai ua faia faaupuga, na aumai lava video, leaga e le tuua i luga o le polokalame lenei ni mea faaletonu, leaga o mea aua le lumanai o le atunuu. E o tatou fanau ma omai toe faalogologo i polokalame, ia na fesoasoani ai lea mo latou i le faiga o le polokiki a Samoa mo le lumanai. Ae lea ua e sau fafaga i le atunuu i nei mea leaga. Ia, o le mea la lea ou te faamagalo ia te oe Laauli, ou te talitonu e aoga foi tama valevale faamatalaina mea faapenei se i e faafofoga mai ma se i fautua atu foi ia tou aiga ia te oe, ma se i fautua atu foi tagata uma e tau ia te oe, vaai po o sao lou mea lea e fai soo ia Doctor Tuilaepa. Ia lea ua le tali mai le toeaina ua tali atu polokalame a le toeaina ia te oe. A lau faatali atu, lau faatali atu lau susuga Laauli, la ta talanoa, ia ona ou toe faamatalaina lea o nisi mea ou te le mafai ona ou faamatalaina i luga o le ea i le taimi lenei. Ia o le tali atu lena i nuu i le tou vasega ma le tou mataupu ma le faaaloalo lava, tama ma tina, ia alofa mai. Alofa mai, e le o se faamaualuga, Malie lava. a o le faamalamalamaina. Lea tatou te i luga o faamasinoga o ai na maliu ai ituau. E matautia le mea lea e fai e Laauli. E te fesiligia pe taimi uma le atunuu aemaise le Tulafono o le atunuu. Aisea ea ua faapea ai le tatou atunuu? A o ai ea Laauli ua vevesi ai pea ma vevesi ai pea le atunuu ma iu lava ina le manaia le tatou atunuu? O lea foi ua saunoa le Tamaitai Palemia. Pei o le tulaga lena lau Susuga Laauli, lea ua ou talanoa atu e fai ai au ma sui o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e tau talitali atu ai i nei mea leaga ma nei tuuaiga leaga, pepelo ma sese o lo o e faia e le matou tama ia Doctor Tuilaepa. I luga o le Tulafono, matua toatele i matou ua afaina i mea ua e faamatalaina. Sina ea ua e le mafaia le toeaina i le polokiki. Malolo la ia lea. Malie lava. A ua iloa e le mafaia e oe le tama i le polokiki, sau e malolo, aumai se isi sui o le FASA e mai sau e fetoai ma le polokiki. A ua e taalo i le tino, e le matagofie ia matou ia, matou te lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili ma le faaaloalo lava. Faafetai tama ma tina na ua ou faatoese atu tupu ma ee o le atunuu, ia aemaise foi ia faifeau uma lava. Ia, malu ave i fale se faamatalaga a Toleafoa te faatoese atu, a ia tatau lava ona tali le tatou pokalame i tusa i nei mea e le lelei mo tatou ma le atunuu. Faafetai lava. Malo faafetai Toleafoa. A mo oe lea e faaaoga mai le suafa lea Hello Maia, ia pe mafai lava ona e fesootai mai i lau telefoni o le 0416 547 015, 0416 547 015. Ou te le i maua le faasilasilaga lena ia lau Afioga, ae ou te fia maua faamolemole, ia ona o le tulaga lea ua tautala i ai le tamaloa lea, e le manaia, o le matua le manaia lava. Afai la pei o lea ua outou faafofoga i le saunoaga a Toleafoa, afai la ua lalafo upu faamaualuga ia ona o lea ua pipii le Malietoa i lona suafa, ia ou te le tuumamaina foi, ou te le tuumamaina foi le mea lea. A e le pei ona saunoa ia le Afioga i le Tapaau Faasisina, tatou uma lava o Malietoa. Ou te le tuumamaina foi mea lea faamolemole lava. A hallo maia, ia malo lava le mafuta mai. Toleafoa mo le tatou taimi ae toe tasi lava lau fesili. Sa tali le Afioga i le Tamaitai Palemia, Palemia tausi a le atunuu, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame, e tusa ai o le tuuaiga a Laauli lea ua tuuaia ai ia, lea foi sa saunoa mai ai Laauli i Savaii ma faapea mai, i o lea e i ai ia le ina ua tiga lona finagalo le saunoaga lea a Fiame o Laauli e leai sana galuega o faia mo Samoa atoa ai ma i latou o lo o mulimuli ia Laauli. A tali mai loa Laauli ia Fiame, ia, o lea na e faatonuina le isi alo o Savaii, le isi foi alo o Savaii lea na e faatonuina e alu e ave, e alu i tua e aveese mea ia mai ia mea ia faamau, le faamaumauga, faamaumauga o le maliu ai o le tama lea, a o le, o le tinā lea. O ai lea faaufiufi? Uma foi ituau, o ai lea faaufiufi? Toleafoa. Na tali la le Tamaitai Palemia i le aso ananafi, ananafi lea na ou maua ai le tali a le Tamaitai Palemia, ia ua fai lana saunoaga, ae ou te le i maua atoatoa le tali a le Tamaitai Palemia Toleafoa, pe tatau ona alu e ave sana sue i le mea lea Toleafoa. Ou te le iloa po o le a sou finagalo, ae tatau ona sue. E tatau ona ave se sue e agai i faamatalaga ia Toleafoa, aua a leai se mea e faia i faamatalaga ia ua sau, ua iloa uma e Samoa, o le Tamaitai Palemia lea na maliu ai le tamaitiiti lea, a, le polofesa lea, e tusa ma faamatalaga a Laauli. A ua tatau foi i le Tamaitai Palemia ma latou ia e lagolagoa le Tamaitai Palemia, fai loa le faamatalaga pe afai lea latou te iloa, ae ou te iloa la e iloa, o ai na maliu ai Ituau Toleafoa? Faafetai lava Nuu, tasi foi lea mataupu ogaoga ou te tautala mai le faaeteete. E tele aa o le tagata. E Nuu, ina ua oo i tulaga faapenei, sa ou lagona lava lau mafatia lau alofa ia Fiame. O Fiame, ia, e tau atu lava i le mamalu o le atunuu ma le tatou polokalame, o Fiame o le tino a Toleafoa. Malie lava. Ae tele o taimi tatou te talanoa ai ma finau le amiotonu, tatou te finau lava, e leai lava se tala e fai atua. I le tele o faamatalaga e fai nei ia Fiame, Naomi, ia, e te onosai lava, leaga o lea tatou te i luga o le polokalame e faaali ai finagalo saoloto o le atunuu. Lea la ua oo mai nei i le mataupu lea, ua lagona lava le faanoanoa. O le faaupuga lea na fai e le Susuga ia Laauli, e faapea, Fiame, e tatau ona fai Fiame, na uma foi ona tulai mai le isi alo o Savaii. O ai la e faasino ai le upu lea, le isi alo o Savaii? Lona uiga la e faasino e le faamasinoga lea o le faufauga. Sino ia Samuelu. Ia. Onosai ia Samuelu uma tau. Mena lea na tolu senga tua ia mai se whakamamama. Ia lea ua whaatulou atu ia Samuelu, ia po le ia o te le iloa ngalo e ale ngā matai si si uso. E whaingoa ia Samuelu Pepelo. Ia le susuga ia Samuelu. Ia, tulou lava ua le maua le suafa matai o le si uso, ia, po o le tama foi ia Samuelu. Lea na faapea ai, na uma foi ona tulai mai le isi alo o Savaii, lona uiga, pei la e refer i le tulaga lena. Aua o Laauli, e masani ona faapea ana upu, o au na faia le upu, o au foi e faaliliua le upu. Malie la. Faamolemole Laauli, e i ai foi matou upu, e faaliliu foi e matou ia upu. O lau aga faaliliuga, o lou ana manatu. A o le faaliliuga o le atunuu i le faafofoga atu, e i ai le tagata lea e te fai mai e ese mai foi ma le isi alo, lona uiga ua lua alo o Savaii. Ai o le mea tonu lea e ola uma i Upolu ae fai mai o alo o Savaii. Ae a tala faasinomaga o tagata nei, a, e faasino mai i Upolu. Ia ana fai mai o alo o Savaii. La te i ua tau fua le motu o Salafai. Malie la. A o talaaga o nei tagata e nonofo faasolo atoa i Upolu. Tau ona faapea mai, a, o le alo o Savaii ana ola i Upolu. Ona malamalama foi lea o le atunuu. O le alo o Savaii ae gaoi i Upolu. Ia, lea la se faauma le faamatalaga. Se Ainuu, o lea tatou te talanoa i luga o le ogaoga o mataupu. O le mea lea e fai lau faamatalaga, na uma foi ona tulai mai le isi alo o Savaii, e tautino o ia na e faatonu pe na faatonu e Fiame e alu e ave ese mai faamaumauga o le oti o le fafine lea na maliu. O ai la le fafine lea ua maliu? Malie la. A, mai le i taua mai se suafa. Ia, a fai atu se faamatalaga ia ona faapea le susuga ia Laauli, e ese lava le fafine lea ou te talanoa ai. O au e ona le upu Toleafoa, o au foi na faliua le upu, a. Pei faapena le style o le, a, le sau lea e sau ai le susuga ia Laauli. Ia ua le taua mai le igoa o le fafine. O le a mea ua le tau mai le igoa o le fafine? Ia matou iloa ai po o ai lea ua oti, a. Matou iloa ai lea fai le faamatalaga, e leai ma se mea. Pau lava le mea lea, na o faamaumauga na aveese. O a faamaumauga? E faafefea iloa ni faamaumauga pe a le iloa po o ai lea, a? Malie. Aua ana e taua mai le igoa o le tagata lea ua maliu, ua leva ona alu atu faamaumauga, a. Ae na fai mai, faamaumauga lea na fai mai e fai mai Fiame e alu e aveese. O fea o fai ai na mea? O le fesili lena a Laauli. O fea le ufiufiga o le agasala lea e faia nei? Lona uiga, o le agasala lea lea e tupu mai le taimi lenei. Malie lava. Lea la ua tatou oo mai i le mataupu, ua uma ona ia faaleagaina le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, a ua faaleaga le alo o le mataafa. A. Mataulia o Fiame, o le alo o le mataafa. Malie lava. Lea la tatou iloa o le, o le tamaitai o Naomi, o lona tama le mataafa. O le faalagiga o alo o le mataafa a Fena lea Ainuu, o tama paa. Afio mai alo tutusa o mataafa, afio mai ia tama paa. O le faalagiga o alo o le Malietoa, o le alo o le Malietoa. O faalagiga o, le, o alo o tupua, o alo o alii. A. E tofu lava tupu o le atunuu ma faalagiga o latou fanau, tulou lava. Lea la tau vaai ai nei, e, ua le gata ua lote le, le alo o le Malietoa, a ua lote foi le alo o le Mataafa. A o faaupuga le fai nei, ia, o le leai o se pou o le alo o le Malietoa, ia faafena le se pou o le alo o le mea ainu. A, Malie la. O le Perenise le mea. A tau loa Perenise o ia e sosoo ma le tulaga o lona, lona tama. A lea ua fai mai nei tagata e leai se pou, e le malamalama i le aganuu. Lea la e fai atu lau faamatalaga ia Fiame. O lea la ua e fai mai nei ia Inu'u, a o la'u lava tali vave lava, e iloa lava le tupu i aga faatupu. Malie lava. Na saunoa Fiame i le tulaga lea, ana faapea o la e fai mai ia te au, tulaga finale, e mafai lava ona ou onosaia. A o le faalavelave la, ona o le tofi Palemia, a, I know, le uu o le tamaitai, po o le alo o le mataafa, po o le, po o le afioga foi ia Fiame, po o le tamaitai Palemia o le tatou atunuu. Lea la e i ai lana saunoaga na e i ai lava lona popole, leaga e ava i le atunuu. O lea la ua fai e Laauli lenei tuuaiga ma taumamaina ai le tamaitai Palemia. Aua o le mea sao lava tuu se isi itu, ua tatau ona faamavae le tamaitai Palemia. A tuu lava se isi itu, ua tatau ona tuua e le tamaitai Palemia le nofoa o le atunuu. Pe a tusa ai faaupuga a Laauli ia, o la e ufiufi e Fiame. O le mea lea lena lea e fia iloa e tatou, le afaina tele lena o le mataupu lea. E i ai le vaega lena lona tolu fai mai Laauli, O fea le ufiufiga o le agasala lea e faia nei? O fea la le refer i ai? O le faamasinoga o le faufauga po o le, po le, po le, po le tinā lea e taua e Laauli i luga o lana vaega muamua? O mea na e le o manino ai tatou. Pei tatou te fai atu o le tinā ae fai mai e ese le mea lea e agai mai ai. O le mea la lea, ia te au lava ia, ua leva ona tatau ona fai se gaioiga i le mamalu o le Malo, o alii mamalu o le Malo, ia aemaise foi ia le Loia Sili, ua tatau lava ona aumai Laauli i totonu e faasao le mea lea, la aveseseina ai le Tamaitai Palemia. Ia lea faafofoga mai nei le lalolagi o Samoa, aemaise lea faamatala i luga o le gagana palagi. Ia aku lea o le gagana palagi le faamatala, ua iloa uma e le atunuu e le se tulaga lelei lea e i ai le Tamaitai Palemia o Samoa. Talu ai le mea lea. Talu ai le mea lea o le polokiki leaga. Mea la lea, Ainu, i lau lava talitonuga, ua tatau ona fai ni moliaga Laauli, aumai tonu e suesue. Po o ai o laua ma Fiame lea, lea e lafi i tua o mea nei. Ia, a leaga lea e aafia ai le tamaitai Palemia o le tatou atunuu, aafia ai ma aiga. Lona uiga ua le toe i ai se mamalu o le tatou Palemia, Ainu. Malie lava. Lona uiga e alu atu lava le tamaitai Palemia tatou ua lua i totonu o mafaufau o tagata, o ia lea o lea e faia le mea lea, o ia lea e le fiafia le mea lea. O le mea la lea, o mea sao lava ia faatemokalasi, e tatau lava i leoleo ma le Loia Sili i luga o le Tulafono, lea foi e faafofoga le Ao Mamalu o le tatou Malo, leaga lea e aafia le Ao Mamalu o le Malo i faaupuga ia. Malie lava. Lea na faapea o le tusi na ave i le Ao Mamalu o le Malo, la ua aafia. O le tusi na ave i le Loia Sili, la ua aafia. O le tusi na ave i leoleo, la ua aafia. E leai la se mea faapea e i ai se isi e faapea e leai sana galuega i le mataupu lea. O ai na iloa o le tali lea na aumai e le Atua e faafilemu ai Samoa? O le maliu o le tamaitiiti lea na maliu ai Tuaau. Lea ua leva na tautalagia lenei mataupu. O ai na iloa o le tali lea na aumai e le Atua? O le Faamasinoga. Lea ua tatou vaai nei i le Faamasinoga, saunoa Fiame, ua le alu Laauli e tali, tali le tuuaiga o latou i faufauga ia na fai. Aisea? Na fai mai na fautuaina e latou loia. O le mea la lena, lea tatou vaai ai nei, pau lava le mea lea e fai e Laauli, o le taumafai e faavevesi le atunuu. E eseese le talanoa a le polokiki, ae faavevesi le atunuu. Malie la. Le a la se tou faafofoga mai? O le manatu a outou e saolele lava mea tou te talanoa ai ma outou faalele i luga o le ea, ae le tali atu matou. Leai, matou te tali atu lava. O lea la ua tali atu foi lena mataupu. E leai lava se isi mea e oo ai se manatu o Toleafoa ma le mamalu o le atunuu, o le Tulafono. Ioe, o nei a faafofoga mai le Tulafono, o lea tou te aafia uma i le mataupu lea, lea e taumamaina ai e leoleo le mataupu lenei, lea e taumamaina ai le Ao o le Malo o Samoa i le mataupu lenei, taumamaina ai le Tamaitai Palemia o le atunuu, taumamaina ai le Taitai o le atunuu. Se uiga ese lenei mea. E le o le tali ea lea na aumai e le Atua, la i outou lima. O le a le tali? Na tatau ona aumai Laauli i totonu e suesue le mea lea. Suesue le mea lea, lea ta te faalogo uma o lea faapea mai o le faamasinoga lea a le tamaitai lea le alo o Savaii, faapea faatoa fai e afea ai pe toa fai e afea. Tausaga fou. Ia vaai lea i ai. O ai la e toloa ia mea nei? Lea e maua tuu o le tausaga fou. E se mea lelei ea le sau o Laauli faamatala mai mea lea, a la ua uma ona ave ai le pa puipui aua na ia toe faamatalaina se mea o faamasinoga. Ia lea ua aafia. Lea tatou te faatalitali nei, ua le tami mai le susuga ia Laauli, a la ua tami mai le vaega e tolu o lana saunoaga, o fea le ufiufiga o le agasala lea e faia nei? O ai la lea e fai nei? O le alo muamua o Savaii po o le alo lona lua o Savaii lea e tautali ai Laauli? Afai o le alo muamua o Savaii, e tatau loa ona atu leoleo e aumai Laauli, ua na toe solia ma soli ma soli le Tulafono ua uma ona fai mai ai le poloaiga o le Faamasinoga. Matou te le fefefe e tautatala i mataupu faapenei, leaga lea e aafia ai matou ma matou aiga, Mai ua aafia ai tatau matou foi ma la, matou taitai. Ia. Mai ua tatau foi la Toleafoa i malu o le Malo ona toe talosagaina le latou loia, loia lea a leoleo, ka le vilo, ka le vilo lea, lea, lea e pisa ai, a, ka le vilo lea, Se i silasila le mamalu o le atunuu, po o ai e tuu mai totonu o le video lea e tapugipugi ai gutu, aua ne i toe taua e se isi Lealailepule. A ta loa le video lea, tapugipugi loa lea o gutu, ae faasao lava tou faamatalaga i tagata ia lea na faia le faufauga lea. I know. O le mea lea na me faamataupu le tatou mataupu. I le talanoa le isi mataupu, a lea ua e oso mai foi ma Ia faamalulu atu, faamalulu atu. Se i malamalama lelei, o lea e faafofoga tama ma tina e le o se mea foi na faatolu mea tatou o le fia oso mai o lea tau mai lona manatu. E le e leaga fa Samoa, e na e le uma na foki le isi moa, a lea la foki le isi moa. E le Foki uma, faaaoga uma lima e lua e foki uma i le taimi e tasi. Ia o atu la i le pito lea e fai kufu ki mo, ae se i faamatala atu o lea e faafofoga, e usi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, lena mataupu. O le tali la a le fesili lea e te fai mai ai Nu, pei ona ou fai atu, o mataupu nei e ogaoga. E le mafai ona ou tali atu i le mataupu lea, leaga o lea e i luga o le Faamasinoga. A lea la pei e sau le vaega e tolu o le saunoaga a Laauli, o fea le ufiufiga o le agasala lea e faia nei? O le a le agasala lea e faia nei? O le agasala o lea e faapea mai ai o le alo muamua o Savaii ma le alo lona lua o Savaii. A, afai o lea e refer nai le alo muamua o Savaii, lona uiga, ua tatau lava ona mai Laauli ua soli le Tulafono. A faapea lea e kami mai le alo lona lua o Savaii, e tatau foi ona mai o le foi ua toe soli le Tulafono. Pe alu i luma, pe alu le lua, e molia lava Laauli i luga o le Tulafono. O lea la matou te finau atu, le mamalu o le atunuu, le faafofoga le afe ma afe o Samoa, o fea o i ai le tatou Tulafono? O fea o i ai le tatou Tulafono? O fea o tūtū ai le Tulafono? O fea o tu ai le Tulafono fai mai o le Tulafono e umi ona aao, fai mai o le Tulafono i luga i tagata uma. O fea la e i ai le Tulafono? Ua i lalo le Tulafono a ua i luga Laauli. O le sao lena o le mea lea e i ai nei Ainuu. Malie la. E leai. E i luga le Tulafono. Afai la e i luga le Tulafono, ua tatau, ua aoga foi le aufesili Ainuu ia luiina ai le Tulafono. O fea e i ai le malosi o le Tulafono? O fea o i ai le malosi o upu ua faalele i luga o le ea ma lau ai le Tamaitai Palemia o lea e i ai le agasala lea e ufiufi i le Tamaitai Palemia? A o le Palemia ai? Palemia a oe ma au. O lea ua fai mai ia, ia Laauli, ia au po o oe. O le tatou Palemia, lea ua tuaia, e i ai mea ia na te ufiufiina. O lea o le a vevesi le atunuu. E a ia latou e o e fai le agasala ae fai mai o le Palemia. Afai e le tali mai, leaga o le tatou polokalame e finauina le amiotonu. Afai la e le, e le ui mai i i le amiotonu o le Atua, o fea la e ui mai le amiotonu o le Atua? A faamolemole Toleafoa o le faauilavea, a. E a ia latou e fai le agasala ae o fai mai o le tamaitai Palemia la e fofia. Ou te matuai ou ofo, po o le a la le mea ua le omai ai loa. Na faigata ona fai se tali, a, leaga o lea e tali mai le tamaitai Palemia, a, ia, pei e tali mai finale le tamaitai Palemia. Pe sau faaafaafa ua le tuai sau atoa le mea, ua faalogo atu lava la e ave i luga ave i lalo ae sau faaafaafa. E le o sau faaafaafa le tamaitai Palemia. Ae. La e sau faaleiloga. E le o iloa e tatou. Logoina la pei e foliga mai o latou uma. E le o latou uma foi a NU. E tele mea faaleiloga, a. Ae safa ai tatou. Ioe. O lea e fai mai tuuaiga a Pinelli faapenei, a lea foi foliga mai, fia iloa e le atunuu po o le mea o le polokiki lea e fai, po o le mea sao lea e fai. A le matou lava talitonuga i nuu, a, e le gata i le sau faaleiloga o le tamaitai Palemia, a ua safa le atunuu. Malie lava. O e uma lava e alolofa i le tamaitai Palemia, aua tatou te alolofa uma ia Fiame. O au ia, a ou vaai lava ia Fiame, ou te nofonofo lava ma mafaufau, talofa e ia Fiame. A, talofa e ua avea lona finau i le amiotonu. Malie la. Ua pei ua faasino esea ia i faamatalaga ia fai mai nei. Ioe. Ioe. Ae tatau foi ia Fiame ona alofa mai foi ia tatou. Alofa mai i le atunuu. A, ua pagatia le atunuu i nei polokiki leaga. Ia, o fea ni mea o la e Palemia Fiame, o lea na fai atu ai Fiame e alu e a, e alu e tali ana moliaga. Malie A lea sau faaupuga, o fea le ufiufiga? O ai lea e ufiufia mea nei? Lea ua tau mai Laauli, lea fai ia Fiame, o fea o i ai ufiufiga? Lona uiga, e le tasi se mea la e ufiufi e le Tamaitai Palemia. Malie Pe a autauga au ia faauiga le vaega e tolu o lona saunoaga. E le gata i lona saunoaga le migao na fai i le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, a lea ua fai i le Palemia. Ou te talitonu E i ai le isi tagata, e iloa pe uma atu nei mea ke e ua afaina atu ai ma le ao o le tatou Malo. Malie Ioe. lava. Leaga e i ai le mea lea na ou faalogo ai i finally ai, o lea ua amata ona tetee mai e, e isi itumalo, leaga o lea ua faalogologo le itumalo, na o mea e vevesi ai le atunuu. Malie lava. O mea nei, e tatau ona fai se fuafuaga a le, a le Tulafono i mea nei. O lea ua amata ona vevesi le atunuu, ua mumusu isi itumalo e talia le Vaega Faaupufai lea. A, leaga o lea o le a fai le maso, na foliga mai lea o le a tupu ai se faalavelave. O le mea la lea lea ua toe fautua tasi atu le tatou polokalame i le Tamaitai Palemia, ia, e le aiaina e se isi le tofa leaga e la e i ai lau tofa, o la e ia te oe le meaalofa. Na ona matou valuvalusia aa o finale o le laau i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e tatau lava ona faaaoga ia le Tulafono, faaaoga le Tulafono, o le a vevesi le atunuu, aua matou te le malolo. Matou te le malolo e amata atu i le taimi nei, matou te le taliaina uma ituaiga pepelo ia e fai i lau Afioga, ma mea ia e fai i le Afioga i le Taitai Sili. Faamolemole, faaaoga le Tulafono. O le faigofie ia, e leai se isi i luga o le Tulafono. Pei ona e saunoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e leai se isi i luga o le Tulafono. E maualuga le Tulafono, e i lalo uma lava tagata. O le a le mea ua le faaaoga ai loa? Faaaoga ia, o le a vevesi le atunuu. Fia maua e le atunuu se faiga palota fiafia. Afai o le tulaga lea e i ai nei, ia lea ua talosaga atu le tatou polokalame, o tama ma tina uma i lalo o le polokalame lenei, latou uma 15,000 latou uma lava e tuufaatasi i latou agaga e talosagaina, faaaoga ia le Tulafono e puipui ai le vevesi o le atunuu o le a tulai mai. E o lau Afioga lava o lo o i ai le tali o mea uma i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Te, te iloa a fai loa le Tulafono, ia pe fai loa faatino loa le Tulafono, o le a la le mea e tupu? Maua le filemu o le atunuu. Ia, vaai la i le vevesi lea i nei. Amata mai Savaii faiga mo mea ia faalauiloa, a o lea ua vevesi le atunuu. Ia, e le tuumamaina, faafetai foi Ainuu, faafetai foi i le tou itu. O au ia ma le matou itu, ua tapena i so o se taimi, tapena i le filemu. Ia, a ta vaai atu i le vevesi mo le tou itu, ia, ta te le tio foi Ainuu. Ioe. Ta te le tio foi, ia, pe o ua avatu le talosaga i luma o le mamalu ia o le aufaipolokiki, aemaise foi le le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o tu tonu ai le mataupu i le taimi nei, o a ea nei mea fai mai Laauli o lea e faaufiufi? Ave ia le Tulafono, ua fia mapu le atunuu ma le Malie faaaloalo. lava. Faafetai Ainuu. Ia, faafetai Toleafoa, e i ai tatou mataupu tuua, ia ona o le tatou taimi, ia ae se i aulia taeao, ia ona faamaea lea o le tatou polokalame mo lenei taeao. Sao ai la le finagalo o fetalaiga ia Gafoasefulu, le afioga foi i le faletua, faapea, ia, gao nei pepese ma vivii o le tamaitai Palemia muamua o Samoa i le taimi na tulai mai ai, a o lele ua toe faifai si lou matua, ia e saolelei lava, ia ae malo faafetai tele lava i le mamalu o le tatou atunuu, le au tusitusi i luga o api o foliga faapea le YouTube, mafuta mai i tatou polokalame i lenei foi afiafi. A i lenei foi taeao, ia, talu ai foi ona ua pei ua maniti ota tino ma ua kukū moge o le inoino, tulou le faafofoga mai i nei video na, na aumai, ia, ua ta te'i ai ta ita ia ta te le, ke le i maua se tagata ua ma, ua tautala faapea i se isi tagata, aemaise foi o tagata iloga o le tatou atunuu, a o lea ua matuai ave mamaina i le lē mafaufau. Ia, ia ua le tusi nei, ia, tatou uma lava fai a Laauli, pe i ai se isi o le aiga o Laauli, po o ai lava se isi, fai atu le susuga ia Laauli, alu e fai tau le pou o Tuilaepa ma le talaaga o Tuilaepa ma le tagata galuega a Ma le Tuilaepa. tama ma le tina o Tuilaepa. Le tonu uma i a. E manaia foi le alu ia e tusi se tusi e fia faitau foi matou pe faapea ia lou talaaga. A. Alo, ia, le api o foliga faapea le YouTube, faafetai mafuta mai, faafetai foi i outou finagalo matagofie eseese o outou finagalo, ia, o a tatou i lenei taeao i le tatou mataupu. E momoli foi le faamalo ma le faafetai ia i latou e o lo o mafuta mai i totonu o falefaigaluega. Faamalo lava le soifua, malo foi le galulue, malo ia outou o lo o mafuta mai i lenei taimi o le sifi ao, sifi po, sifi aoauli, ia maua le tou malosi mai le Atua ma puipui outou mai faalavelave ono tutupu faafuasei i totonu o galuega, ia maua ai ni tatou tupe se tele. Ia le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, le au ave taxi, Ia, malo lava le galulue i lenei aso. Ia maua pea le onosai ma le mataala i luga o le aualatele, aemaise foi le feofeoai le mamalu o le atunuu, femolimolitai aiga, ia aemaise foi le taususu lea ua i ai tatou i lenei vaitau. Faamanuia foi le ave pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau fetalaiga Gafopula Saluatele Moas, ia mai lou tuatusi e avatu ai lou laei ma lou tigaina i tausau mamao i nei. Ia faamanuia le Atua ia te oe ma au galuega i lenei taeao. Tama ma tina matutua le aosinasina si o tatou atunuu, ia aemaise lava ia auauna a le Atua ma faletua, faafetai lagolago malosi mai lenei polokalame, faafetai lava Pastor agalelei, tai lava i le mafuta mai, faamanuia le Atua mo oe ma le faletua ma le Ekalesia. Tatou toe feiloai, a i ai foi se upu Samoa ua le tautamalii i lau faafofogaaga, polokalame o lenei taeao, ia e leai se faamaualuga i le polokalame nei. Ua outou silafia lava o le tatou polokalame o le faamalamalamaina ma le tetee atu i mea pepelo aemaise le faamaualuga ma le le mafaufau ma le le migao. Ia faasala ia, fale ia i le fale o le Atua outou finagalo, magalo ai le auaunaga a Toleafoa ma Ainuu lenei taeao. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.